Ажәала зыжәлар рзы абаҟа зыргылаз, ҳазшаз абаҩхатәра лыԥшаах злеиҵаз арҿиаҩы Таиф Аџьба иахьа 85 шықәса ихыҵит. Анцәа иҿаԥхьа зегь ҳаргамоуп, ауаа рҿаԥхьагь зегь ҳаагоуп. Егьа ҩыза ицаркырц иашьҭаз, егьа рыла рҽеибак иааит, аха исымоуп урҭ ирхашҭыз ҳәа сырҳәоит анцәеи ауааи рыӡбахә мҳәакәа. Рылԥха мҳәакәа ҵәыца сҩахом, ӡы сахом. Ақаруа деиԥшуп апоет, ақаруа ҳаскьынҿы, иара ишиҳәо ала, дыԥшӡаӡа, аха илыԥхо ишәахәагьы убоит, зегь реиҳа ҳзеигәырӷьо, зегь реиҳа бзиа иаҳбо, ааԥын ашәа зҳәо, иара дыҟоуп апоет зегь зымҽхазкуа, иара зегьы-зегьы имҽхаикуеит, уаҟа иҳәоит иара аԥсадгьыл атәы, амшын нырцә инхаз атәы, ауаҩра атәы, аламыс атәы, аха убри аамҭазы зегьы иреиҳауп иара иааԥын ашәа. Ус аԥсадгьыл атәы уҳәозар, ишәҭуеит ари адгьыл аҿы ашәҭқәа, иҳәоит, мамзаргьы кыцла ихыбу ҳкәасқьа шкәакәа, иаҵәҟаҟароу ашьац, саб инхарҭа, сашҭа гәакьа, стәыла аԥсадгьыл сышьҭаҵ, мамзаргьы сара сахьцалакгьы, сара сзыниалакгьы, сыԥсадгьыл, сыԥсадгьыл сгәы иҭоуп иҭахәхәа, иҳәоит. Абарҭқәа зегьы даараӡа инаӡо, даараӡа ажәлар еицгәарҭо, ажәлар ашәаны еицырҳәо поезиоуп. Аԥсшәаҿы абзиабара ашәақәа аартны иузҳәаӡом, даара ишәарҭоуп, иаразнак даҽакахьы уцәиасыр ҟалоит, аха убасҟак даартын, аха убри аамҭазгьы убасҟак драӡан, ихәыцрақәа раӡоуп, ицәаныррақәа раӡоуп, дара ҵәахышьа рымамкәа ишааиуа иааигоит, аха ираӡаны абас џьара уашәшәырак рыламкәа, џьара цәгьарак рыламкәа, мҽыӷрак рыламкәа. Ирҳәоит, апоет диуеит, аха дыԥсӡом ҳәа. Иара ирҿиамҭақәа ирыԥхьонаҵы игәалашәара ыҟазаауеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз Таиф Шьаадаҭ-иԥа ҳмилаҭтә литература ԥсра зқәым аԥҵамҭақәа азынижьит. Иара инапы иҵаҵеит имаҷымкәа аԥсҭазаара згәылԥхаауа ажәеинраалақәеи апоемақәеи. Иара убас апоет инапы алакын аиҭагара аус. Арҿиаҩы аԥсшәахь еиҭеигеит Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Александр Блок уҳәа адунеитә литература аклассикцәа раԥҵамҭақәа. Хәыҷи-дуи бзиа еицырбо Таиф Шьаадаҭ-иԥа 85 шықәса ихыҵра инамаданы Гәдоуҭа ақалақь акультуратә хан аҟны еиҿкаан апоет игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Аӷра ссируп аҭашәамҭаз, абла ахьышәахәа ҭаԥхоит. Аҭашәамҭаз, аҭашәамҭаз амра акалашәа игәаԥхоит. Таиф Аџьба иаԥиҵоз иакәзаалакгьы, иара ихатә стиль иман, зегь раԥхьа игылан ибызшәа. Ижәбоит абызшәа иацу, иамоу абеиара иара ихы ишаирхәоз. Таиф Шьаадаҭ-иԥа ипоезиа абжьы хааи иаҵоу амузыка зҩыдеи ажәлар ирҟәырҷахоуп, урҭ ирзааигәоуп, дара рыԥсҭазаара иагәҭылхоуп. Ажәеинраалақәа рнаҩсангьы азал иҩныҩуан арҿиаҩы иаԥҵамҭақәа ирылху ашәақәагьы. Акәашаратә ансамбльқәа ахәылԥаз еиҳагьы идырԥшӡон, аԥсы ахарҵон рыкәашарала. Даараӡа исҭахуп абарҭ рҩызцәа, аҵаҩцәа, иҳамазарц школцыԥхьаӡа, рыԥсшәа цқьаӡа, рыкәашашьа ԥшӡаӡа. Ҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы иахьа иалахәу иахьатәи ахәылԥаз. Таиф Аџьба игәалашәара ҳцәымӡааит. Иашаҵәҟьаны, ажәлар ныҳәоуп ауаа злоу. Иаҳцәымӡааит ҳауаҩра, иаҳцәымӡааит ҳқьиара, ҳаламыс. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Таиф Аџьба иҭаацәеи иареи амацәаз иҭакыз аҳҭнықалақь аҟны иаанхеит. Усҟан аԥсуа жәлар рлахьынҵа гәнызгоз апоет аибашьра мшынҵақәа рыҩра далагеит. Урҭ ирнылеит аибашьраан амацәаз иҭакыз Аҟәа иалаханы иҟаз аԥсуаа ақырҭцәа шрызныҟәоз атәы зҳәоз ажәабжьқәа. Бзиала иаҳзырша ҳәа лассы иуԥылоит ақырҭцәа рхәымгара зныԥшыз арҭ амшынҵақәа рдаҟьақәа рҿы. Аибашьраан имҩаԥысуаз ауаа рзинеилагарақәа рыдагьы ари амшынҵа ианын аԥсадгьыл аԥсахыҩцәа ртәгьы. Уи апоет ианырмыжьит. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа апоет иҩны ддәылганы дыргеит, уаҳагьы дагьыхнымҳәӡеит. Иахьа уажәраанӡагьы ихабар еилкааӡам. Таиф дытҟәаны даныргоз хьаас имаз акы акәын, имшынҵа. Иԥшәма длыҳәон уи еиқәлырхарц. Таиф Шьаадаҭ-иԥа иуасиаҭ анагӡара илшеит Валентин Коӷониа. Иҭыҵит ашәҟәы «Бзиала иаҳзырша» ҳәа хьӡыс измаз. Уи ианылеит Таиф Аџьба имшынҵақәеи иҩымҭақәеи. Иахьа ҳала иабо, иҳаҳауа Таиф Аџьба ипоезиа иҳанаҳәо лкаас иҟаҳҵара убриоуп. Таиф Аџьба ипоезиа заҟа иаҳзааигәоу аҟара, Аԥсынтәыла аԥшәмара аанкылара иаҳа иаҳзымариахоит. Ҳаԥсынра уаҵәтәи амш адац ԥашә иаҳа иӷәӷәахоит. Уа ҽаанбзиала шәнеиаат, иахьа Таиф Аџьба иԥсы ҳазҭазҵаз ажәала, жәеинраалала, шәала, Аҷандараа, сшәыкәыхшоуп, ахәыҷы жәлар изааӡаз. Ахәылԥаз аҟны ажәеинраала даԥхьеит Таиф имаҭа Наир Аџьба. Са сгәы ҿыхоит, са сгәы сыхоит, амш ианацло есқьынгьы. Ашьыжь заа амра гылоит, иҭашәом уаанӡа еиԥш лассы. Амш аҿыцу заа исԥылоит, заа сҿыхоит шарԥазы. Аҷандара ақыҭа иалҵыз Таиф ԥсуала иааӡаз уаҩын. Алаф бзиа ибон, аиаша дадгылаҩын. Иԥшреи исахьеи ипоезиа иқәшәон, имҽхак ҭбаан. Апоетцәа зегьы-зегь, нас, аԥшӡара рыԥсы зыцәгьоуп. Иара абри аԥсыцәгьара аҭыԥан азгәышьроуп иҟоу, азгәыҳәроуп иҟоу, убригьы абас ирхааны ицәыригоит даара. Убарҭ зегьы-зегьы бзиа думбар алшаӡом, убарҭқәа зегьы рзыҳәа. Ҳара ҳиааира зхы ақәызҵаз рацәаҩуп, аԥсуаа ыҟоуп, егьырҭ амилаҭқәа ыҟоуп, зегьы-зегьы убри ҟалар акәхеит, мшыннырцә иаар акәхеит, нхыҵынтә иаар акәхеит, егьырҭ амилаҭқәа иаргьы убраҟа дрыламгылар, убраҟа дрыцымлар, иԥсы убырҭ ирыцымлар амуӡеит. Иҟалап убыс, иара изҳәазгьы, убри иԥсгьы ҳара ҳаԥсадгьыл иацу аиааира убра зыԥсы аҵазҵаз дрыцзар акәзар ҟаларын. Ахӡыргара зҟазшьамыз Таиф Шьаадаҭ-иԥа алитератураҿы ицәырҵра акалашәа иҟалеит. Ибжьы мыргаӡакәа иҩымҭақәа цәырыргеит, анаҩс дҳараркит. Иҩымҭа иалху ашәа аҿар иргьымынхеит. Аԥсадгьыл аҟын даҽакӡоуп, уи ауп зегь реиҳа атәыла. Лаура Қаԥшьԥҳа, Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.